Cuasaí rugby is agus tá sé fógraí ag Príomh-chóitsealaí Chúige Chonnacht Pat Lam go mbeidh sé fágáil ag deireadh an tSéisiúir seo le postaghlacha le fud an Bristol is asanna. Cinenne fíorchrú bhíánna deir sé agus áitmhór ag gaile agus ag connachta inis na chrí agus a grí a haile deir sé. Ach dúirte gur sé sásta go mbeidh sé a fágáil cultúr agus bunchlach forbartha láidir ina dhé. Tá chéad bliana caite ag fearna nua héalainne faoin stiúd sa móthar beg, iad a grúchaint críomh-trehan pródóí ag ar nóí mína beltaine nó de chluisiad Cuigeáin a Murrayfield ón chéad chríomh i riamh a rú connachta. Weil am sa stúdio leis an sgeilse a bhlé tiile tá Cián de Buitléir atá lánach a gcuasaí rugby sa tíobh tíre de chéad fáilte rúta chéan. Gomíle mahad. Bhsúla be leis a scéala seo? Well, chuis tháinig sé níor dó ar cholagan íarring ach gur scaoil Bristol Rovers amach tweet ar maidin as sasna agus chuise amach scéal go Pat Lam fáiteach agus dáin nach bhétar si de chuine leisteach níos móach. Is an dechar le scéal mar seo a bhrise maiall ar an dá chlufa mór tá teachta níos sa stráthorpach an Wasps Somália agus an sin aspailín teachta na sin. So níaring go Pat Lam gur scaoil amach ráútha ach ar 9 uair scaoil duine cinntaí ar bhí ar bheithfreagracht. Nís tá écht zonta connachta mlíonach go háirid chéan. Ach céir eile a dhéartas atá baintach ag Pat Lam le chéad bliana nuas? Well, in spirit tá sé hééis choristeach sa bharin, an culture tá sé hééis túirtaisteach an seo sa gúige. Tá sé hééis tosnú mar dúte héin ag grassroots go dtí green shirts sin an policy bhí Jacob, agus sí sé gur daoine thógáil a níos ó na fearne pega áitichaí faoin dua an ós an clubbatang héin an ghailtacht tháinig sé machchain agus tíir sé na gasúir tríal agus fiása chura ar clifa agus an bailchar dimmer siad agus ar láháin go mééis sé sin ná bheiste i gimmart ar móthar beg agus in rud chuir sé isteach sna daoine is cuioinech an bheith eáil a caint ceir bliana chuin dúirt sé lena lads óga a bhí 8 mbliana déag is cuma céine se táú nuair a thugus isteach an seo snacadamh nó teachtasteach díirech an scoil, mata tú sách má piúcha misisiú. Agus an sin thug sé an seans chun na lads óga a bheith a gobar agus a gobar agus a gobar agus dar sé stíle bhí an nach ut a níorú sách má go dtí grotú hééis méidáir clufií immerts ach so thug sé seans chun na daoine óga. As mar tú agus an spiridíonnta a háir sé cé measú a bheith chanán a chuid broga é líana i chéan? Well, tá neart daoine éis teachta níos ó thosa Pat Lam agus tá sé hééis múnach a daoine faoi breanú níos an duine scoirechán an a riire Nigel Carolan bhí sé mar an chóitsealaí ag furin faoi fithe thug sé furin éide faoi fithe go dtí an choran damda agus chreisiad bhaintsead amach an clufa canis. Chamara sin Tyrone O'Gara Boris, tá Bernard Jackman a Grenoble le Mike Prendergrass, so sin trúr airnig a bhéach teachta bháile agus déach a chuid broga líana mar dúirtú. Neart ránaí an mar sin Cián de Buitléir tá máha chuid fiach seach sa stúdio fanúna. Míle fáilte.